اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Yeah.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa laqad intasafa sallallahu alaihi wa sallam min mahasini al-akhlaq bi wadadiku an kitabatihi kutub al-awwa kana sallallahu alaihi wa sallam asal nasir buluqan wa khalqa wa awalahum ila makarim al-akhlaq sabqa wa awsahum bil mu'minina hilman wa rifqa barrahum wa khayakum illa ma'rufa sallallahu alaihi la khulqu sahal wa al-amr muhtawi al-ma'na jazal idha da'a miskin wa ajaba wa ijabata mu'ajjala wa huwa al-abu shafiqur rahimul yatim wa al-armala wa lahu ma'asulati ahlaki al-haybatul qawiyya allati tarta'idu minha faraisul abiyya'i min al-bariyya wa min nasriti bihi ta'atrati turuq wal manazir wa bi arbi dhikrihi tatayyabatil majalis wal mahafir fa huwa sallallahu alaihi wasallam jami'u sifatil kamaliyya wa munfaridu fi khulqihi wa khalqihi wa khulqihi bi asrafil khususiyya fa ma min khulqin bil bariyyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an ghayril wujud ajmadu bi wasmil habibi wa shanihi wa lahu al-ula bi majdihi wa makanihi awsaf wa izzatu ta'ala majduha abadan ala najmi suhabi inanihi wa qarib masal al-qalamu fi tadwini ma'abadahu ilmu min waqa'i mawlidi nabiyil karim wa hikayati ma'akramu allahu bihi hadal adal muqarrab min at-taqrim wa ta'zim wal khuluq al-azim bahasa dan kemian sehingga ini telah gelap fi hadal maqam wa agra assalam ala sayyidil anam assalamu alayka ayu anbi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayka ayu anbi wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayka اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
فلما نظم فكر من درار العسرف المحمية بذكودا توجهت إلى الله مترسلا بسيده وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سيفي مسكنا في محمودا آمين ويكتب عمل في الأعمال المقبولة آمين يا الله وتوجهي في التوجهات الخالصة والسيلة الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة على باب عزته تحت بها فتغشاها من خوف غضات الغابرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق العميم سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودعي أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة العبد الأكبر المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب والمدهر قاسم ذلك في عبادك وزاكي كوسي شارك لأهل بلادك سيد الكونين وأشرف الثقلين قال المحبوب الخالص المخصوص بك بأدب الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة ربي من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقربتنا بجميل رعايتك وحسين درايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحرمنا به من نيتنا وأعمالنا وتدفع لنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي ترك اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهلك من الحافظين اللهم إنا لنا عدنان في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا وذنونا جميلة وصلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستسلمين أن تقابل المظلم منا بالغفران والمسيئات والسائل بما سأل والمهمل بما أمر وتتعلم بمن نصر هذا الحبيب ووازر وواله وظاهر وأما ببركته والشريف بجهد أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وعذب راية الدين القويم في جمع الأقدار منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة أمانا وسرورا واكشف اللهم كربة المكروبين وزد إلى المدين وغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وفي شر المعتدين الظالمين وبسط العدل بولاة الحق في جميع النواهي والأقدار وأيدهم بالتأييد من عندك ونزل على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرص المكين من الذنوب والخطايا وأدرنا في العمل بطاعتك وصدق خدمتك دائمين وإذا توفيتنا
وتوفنا مسلمين مؤمنين وختم لنا منك بخير عجمين وسلسل على هذا الحديث المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وآل وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بزر الفاتحة Habib, sebenarnya Habib tara. Apa cinta? Tapi karena mereka duit, Habib. Waduh, cinta.
itu dibalik, Habib merek duit 20.000. Alhamdulillah, ngobrolnya lumayan. Nah, tak cepat ada acara. Marhaba. Beres marhaba. Uin kabumi dari jasa Habib ayam merek duit 50.000. Hari kodok jadi 500.000. Bukti lima yang nggak bohong. Mereka nggak bohong timur pun kami tak isom. Amin. Asli kejadian. Itulah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Banyak cerita, madenah, tanggal war, amdalor, kau orang terakhir di dunia ini di akhirat. Sampai Allah berbicara kakak Rasul, ya Rasulullah, Yahya Muhammad, anjel teh, ningali ka umatna, cinta nabi akan. Sar Allah peke kuma anjel me ya Muhammad, terserah dari kuma gan oke. Oh, gitunya. Ada riwayat Nabi Muhammad semalam suntuk sholat tahajud ayatnya cuma satu diulang-ulang. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Semalam suntuk diulang-ulang Rasulullah. Kata Rasulullah tadi berarti Gusti lamun Gusti nyiksa ye ka umat memang ye umat teh hamba Gusti silakan. Tapi lamun Gusti ayeuna mahapura Gusti dat nu maha gagah dan maha bijaksana. Itu diulang-ulang sampai semalam suntuk. Itu misalkan bahwa Nabi Isa kepada Allah bakal didakwa di akhirat. Ya Isa, nah benar anjeun fungsi memproklamirkan sebagai Tuhan jeung inung anjeun. Saudara Musa, aduh ampun paralun Gusti. Abdi mah dawah sakoma di orang salira we, eta namitkeun ka Gusti. Eta mah fitnah umat kaula we, mun ku Gusti bari sisa, mangga teh teh sisa. Tapi lamun Gusti ka hampura, emang guru tidak ke maha pura azad anu maha bijaksana. Itu Nabi Muhammad diulang-ulang semalam suntuk. Itu azimhum bainahum ibaduk wa intagfirlahum bainaka atal azizul hakim. Mun Gusti nyisa dari umat dahabak Gusti sendiri bagaimana. Tapi lamun ke maha pura, memang Gusti tidak ke maha pura azad anu maha gagah dan maha bijaksana. Wadi sadena Rasulullah tahajud semalam suntuk ayatnya mandi diputer-puter. Allah uningah mana maksud kanjeng Rasul. Araf goncang. Araf enggak geber. Akhirnya Allah nguturkan malaikat Jibril turun ke hadap. Cik aya naon? Aya naon eta umat kau kakasih kau ada pelajari gitu. Terus ulang-ulang eta ayat. Singkat cerita malaikat Jibril turun ke hadap. Turun ke kanjeng Rasul. Ditanya aya naon? Jungjunan salira nausi ayat dugi perka aras ke goncang kumaha tah ditaros kitu kanji Rasul baki begitu begitu tadi kita nak nangis nak kage malaikat Jibril waduh naon ya ditanya kalau begina geuleuy buhirin Allah taala cek Allah taala Jibril bejakeun akasih kaula bahwa satengah umat Nabi Muhammad bakal asup ka surga. Oh hebatannya, akhirnya sebutkan jenah bahwa kasurganya sehiji tina seribu jelema Nabi Muhammad setengah umat kasurga. Waduh, orangnya boga santi 1500 na dari ajengan hebatnya, jangan gitu santi 1000, lari dari ajengannya puluhan atau 100. Singkat cerita mereka Jibril nyaruh ke kanjeng Rasul itu. Allah bakal masukkan ke surga umat saya setengahnya. Bungahkan Rasulullah seperti itu, beliau terbunga. Terasa ini ulang-ulang kita ini. Intu adib humpa innahum ibaduk. Lamun Gusti nyisa iya. Umat memang hamba Gusti nangah yang terserah. Lamun ngampura memang Gusti datu magalah rumah bijaksana. Bukin nangis bukin tarik. Dewasa mereka Jibril. Uih dia kaluhur. Uih dia kaluhur. Uih dia menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Kasih saya yang ditinggalkan abangi bejakan setengah tahun pada kasurga teh. Seolah Jibril bejakan kakak kasih kaulah bahwa 2/3 umatnya bakal dikasurga teh. Amin. Kemudian kita orang sadaya anu sepuluh dan. Kemudian setelah malaikat Jibril nyarios ke kanjeng Rasul bahwa 2/3 umatnya masuk kasurga, kanjeng Rasul itu bunga kalau ditarik sorana cerita.
Paulang-ulang at ayat in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Mun gusti nyiksa kaya hamba-hamba kaya umat dah hamba gusti mana. Tapi lah mengampura memang gusti zat anu maha gagah dan maha bijaksana. Begitu ikah kanya Rasul nangis nanya belah surdai hibar dari mahatibir menghadap Allah Ta'ala. Ya Allah, kakak si putih, kakak begitu tarik meja ke 20 kilo mata asup ke surga teh. Sahur Allah karena kali ini jadi bayangkan walan sahur fayoti karom muka fatar to gitu. Sama Allah ayat itunya. Tapi kakaknya Rasul diwartaskan wehnya bahwa walan sahur fayoti karom muka fatar to Muhammad Allah bakal mereka anjel naon wae puas semua anjel. Itu artinya eta surat batu harinya baru ya Nabi Muhammad lirai nangis nah sementara kaulah terido ayo hiji umat kaulah asuk kanan neraka sudah hebatnya kasih sayang kami Rasul tau orang sarayang mudah-mudahan urang sarayang berkas sayang nah itunya tapi darbal alamin tapi dina hirayat tapi kan dina hirayat Allah diberkan Muhammad kuma anjel telah saking Allah ningali nyahna kami Rasul kaulah. Insyaallah Muhammad kuahir ni umatnya pek besar ni kemajuan dia. Apakah jadi Ezekiel kajian sunat? Tapi sebab kajian sunat ya Allah, ku abi pasrah diri umat abi tak salilah, meragi salilah luhnya akibatan abi. Allahnya kami Rasul bagir kau orang syarat mudah-mudahan berkat nak ia mudah, tak ada orang cinta apa mana, kini sahabat iman tenang. Amin. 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 Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal. Nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yusliha lana wa lakum kulli hal wa an yuhawwilaha lana wa halakum ila ahsanil hal wa an yusliha lana wa lakum kullal a'mal al-aqwal wal-af'al wa an yuqarribna wa yuhabbibna ila habibina Muhammad Mawla Bilal wa yubarik lana wa lakum ajma' fi syahri Rabiul Awal wa an yahfalana wa iyakum fi ma ta'ti bi syarrin fi kulli ma syarri ma ta'ti bi al-ayyam wa al-layal. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa majid wa azim ala sayyidina maulana Muhammad Habibir Rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'aman salla alaih fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa ashabihi fi kulli waqtin wa an amma ba'd. Ma'ashiral hadirin wal hadirat rahimakumullah, terutama para guru-guru kita yang mulia, para sahabat dan habaib, semoga bersimpuhnya kita di hadapan mereka yang kita hadiri peringatan kelahirannya kekasih hati kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan pandangan-pandangan mereka kita disampaikan kepada Nabi Muhammad. Maulana Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Hafiz radhiyallahu anhu mengatakan di dalam sebuah qasidahnya, asalu syahidat fi mir'ah tahar rasul, semoga kita bisa menyaksikan kepada Allah dengan melalui wajah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tentunya kita juga berharap semoga kita bisa menatap, bertatap, melihat, memandang, menyaksikan kepada wajah yang penuh dengan cahaya, wajah yang penuh dengan cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui sadatun al-habaib, darah daging cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Semoga kita semua mendapatkan anugerah-anugerah tersebut dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan lupa kepada para kiai, para saudara, masyayikhana, aparatur pemerintah, tokoh masyarakat, hadirin hadirat rahmatullah, yang tentunya kita hadir di malam yang berbahagia ini untuk menghadiri dan menunjukkan, mendedikasikan cinta kita kepada Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah kita dengarkan bagaimana beliau seorang yang sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala, seseorang yang bergelar Habibullah, kekasih Allah. Kita hanya mengaku-ngaku, tingkatannya masih mengaku kita cinta kepada Allah, tetapi Allah sudah menjadikan beliau sebagai kekasihnya. Seseorang yang sangat istimewa, yang mana apabila seseorang cinta benar-benar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan didekatkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ma'asyar hadirin hadirat rahimakumullah, para sahabat adalah orang-orang yang sangat dalam di dalam mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan Ibnu Bara rahimahumullah dan Imam Suyuti dalam kitab Husnul Muhadharah, beliau menukil salah satu riwayat bahwa di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang perempuan yang mana perempuan itu ibu mereka, dia sangat cinta sekali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cintanya sangat mendalam kepada Rasulullah SAW. Dan seorang ibu tersebut, seorang perempuan tersebut sangat menjaga akan kehormatannya, selalu menggunakan hijab. Pada satu hari mereka di kota Madinah ada pemuda-pemuda yang nakal. Mereka ingin melihat wajah yang terkenal seorang perempuan ini adalah perempuan yang sangat cantik di kota Madinah, tapi juga cinta sekali kepada Nabi Muhammad SAW. Maka pemuda-pemuda itu datang di tengah jalan mencegatnya, kemudian mengatakan, wahai fulanah, tolong buka hijabmu. Mereka ingin melihat wajah kecantikan seorang perempuan tadi. Lalu perempuan tadi bertahan dan tidak mau membuka daripada hijabnya. Sampai akhirnya si pemuda tadi mengatakan, wahai ibu, wahai perempuan, kalau kamu benar-benar cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bukalah hijabnya. Akhirnya seorang perempuan tadi bimbang dalam hatinya, memilih untuk tetap menjaga hijabnya ataupun dia membuka hijabnya, karena orang tadi sudah bersumpah karena dengan cintanya aku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya perempuan tadi lebih memilih untuk wafa bijani bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, menunaikan, meloyalitaskan kecintaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sang perempuan tadi membuka hijabnya. Setelah buka hijabnya, terlihatlah wajahnya yang cantik oleh pemuda tadi. Akhirnya perempuan tadi kembali ke rumahnya, mengatakan kepada seorang suaminya, kepada suaminya mengatakan, wahai suamiku, ceritanya begini, tadi aku di jalan membuka hijabku karena pemuda tadi yang meminta dengan atas dasar cintaku kepada Rasulullah SAW. Maka si istri suami tadi kembali kepada Rasulullah SAW datang dan mengadukannya. Ya Rasulullah, sesungguhnya terjadi kepada istriku begini-begini dan dia membuka hijabnya di hadapan orang lain selain aku suaminya. Cemburu. Akhirnya kata Rasulullah SAW, baik, perintahkan kepada istrimu untuk masuk ke dalam api. Engkau pulang ke rumah, engkau buat satu tungku yang besar, engkau nyalakan api di dalam yang besar, kemudian perintahkan istrimu untuk masuk di situ dan tutup. Lalu suami tadi menuruti apa yang diperintahkan oleh Rasulullah SAW. Dia pulang ke rumahnya, dia buat satu tungku yang besar, kemudian dia buat pintunya, dia buat api yang besar, kemudian mengatakan, wahai istriku, sesungguhnya Rasulullah SAW memerintahkan untuk kamu memakai hiasan seakan-akan dia menghadapi kepada suaminya. Setelah itu dia masuk ke dalam tungku yang dinyalakan api yang sangat besar tersebut, ditutup pintunya, kemudian ditinggalkan beberapa jam beberapa saat. Suami tadi akhirnya bingung, kembali lagi kepada Rasulullah SAW dan mengatakan, ya Rasulullah, apa yang terjadi kepada istriku? Dia sudah masuk dalam tungku tadi, ya Rasulullah. Apa ucapan Rasulullah SAW? Tolong
kamu kembali lagi dan lihat, saksikan apa yang terjadi kepada istrimu. Andaikan dia benar mencintai aku, kata Rasulullah, dan sadaq fi mahabbati, dia jujur sungguh-sungguh dalam mencintaiku, annahar lam tuhriqu, maka api tidak akan membakar dirinya. Apa yang terjadi? Dia masuk pulang ke rumahnya, dibuka pintunya, tungku dari api yang sedang bergejolak dibuka pintunya, subhanallah, api tidak memakan dari anggota jasadnya, bahkan bajunya masih utuh, bahkan perhiasannya tidak bertergores satu sama sekali, seakan-akan baru pertama kali dimasukkan ke dalam tempat tersebut. Ini berkat kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita, modal kita hadirat hanyalah cinta. Modal kita hanyalah cinta. Kita ingin mendahulukan apa? Salat, zakat, puasa, sedekah kita, amal-amal yang lain belum tentu, karena masih banyak syarat ketentuan yang berlaku yang harus kita perhatikan. Tapi dengan cinta, sebagaimana dikatakan oleh seorang sahabat datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ar-rajul yuhibbu qauman wa lamma ya'mal bi'amali. Seseorang, ya Rasulullah, cinta kepada suatu kaum, tapi dia belum bisa mengikuti atau beramal seperti amal mereka. Apa yang akan dapatkan oleh seorang tersebut, ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan, al-mar'u ma'aman ahad, seseorang akan dikumpulkan bersama orang dicintainya di sisi Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Maka insyaallah tempat ini, majlis ini, di malam ini akan jadi saksi, kita akan dikumpulkan nanti bersama Nabi Muhammad. Kita akan dikumpulkan bersama Nabi Muhammad, bersama para guru-guru kita, habaib kita, para masyayikh kita. Kita akan dituntun, digiring menuju Nabi Muhammad. Kita berada di bawah bendera, keteduhan bendera Nabi Muhammad. Dan semoga kita bisa bertemu dengan Nabi Muhammad SAW di dunia qabla al-akhirah, dan qadatan wa manaman, di dunia sebelum akhirat, di mimpi dan di alam nyata, kita senantiasa berkumpul bersama Nabi Muhammad SAW. Semoga bulan Rabiul Awal yang datang di tahun ini, di umur kita, menjadi Rabiul Awal yang paling berkah dalam kehidupan kita. Semoga kita semakin baik, semakin dekat kepada Allah, semakin cinta kepada Rasulullah, semakin bisa untuk menteladani dan mengikuti kepada Nabi Muhammad SAW, sehingga mendapatkan kecintaan kita kepada Allah, dapatkan Allah cinta Allah kepada kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan apa yang kita inginkan, apa yang kita harapkan, apa yang kita cita-citakan di dunia dan di akhirat. Allah berikan kemudahan dalam segala urusan kita, hajat di dunia, hajat-hajat kita digabul oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat di dunia bil maisarah, wa hawaij al akhirah bil maghfirah. Di dunia kita diberikan kemudahan dalam segala urusan kita, dan di akhirat kita dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hadza wa afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, alhamdulillahirrahmanirrahim. Baik, alhamdulillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh Ustaz Ibrahim Elsi kemudian dari kisah tersebut mudah-mudahan memberikan motivasi kita untuk lebih mencintai dan menunjukkan ketaatan kepada Rasulullah SAW. Dan mudah-mudahan kita kembali ke rahmat Allah, kita dikumpulkan dengan Nabi kita di Muhammad SAW. Baik, kita lanjutkan selanjutnya kepada Al-Habib Thohir bin Mustafa Sahab, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang pada detik ini kita masih bisa menghadiri dari maulidnya Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya dan para sahabatnya, amin ya rabbal alamin. Segala habaib dan segala asatidz
yang menjadikan keberkahan hadirnya di tempat ini. Mudah-mudahan mereka semua Allah berikan segala hajatnya, dikabulkan segala hajatnya, disampaikan segala cita-citanya, dan dijaga dari segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan juga kita yang hadir di sini, mudah-mudahan diberikan Allah Ta'ala apa yang kita harapkan, yang kita cintakan, dan dijaga diri kita dari segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bulan Maulid adalah mungkin suatu yang baru. Tapi bagi mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka tidak pernah lupa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu detik pun. Dikatakan oleh Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, beliau berkata, kalau seandainya aku lupa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu detik saja, maka saya anggap diri saya ini kafir. Ini sudah tingkatnya yang sangat tinggi. Kalau ini di zamannya tabi'in Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, bagaimana dengan zamannya di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam? Maka tidak mungkin sekali para sahabat bisa lupa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita diadakan maulid? Karena zaman sekarang orang banyak lupa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diadakan setiap minggu. Idza da'a da'ir rahman pada mujibu, dikatakan sebuah patah, apabila ada undangan-undangan Allah Ta'ala, maka tidak ada orang yang mengundangkan. Tapi wa idza da'a da'i syaitan idzahama, maka tapi apabila dipanggil panggilan setan, kami semuanya ngumpul, bahkan bisa bersempit-sempit sempitan. Apabila panggilan setan itu gampang sekali, semuanya makan, bisa rame, gak makan, gak minum, gak dikasih makan, gak dikasih minum, rame. Kita lihat aja kalau seandainya lagi main bola, rame gak? Rame. Apalagi diskotik, rame. Dikasih makan gak? Gak dikasih makan, biayanya mahal. Satu gelas aja berapa? Allah gak tahu. Tapi di sini dikasih makan, dikasih kebuli, dikasih kambing, pala mujibu sedikit sekali. Kalau bulan mulai ramai pastinya, tapi kalau bulan biasa sedikit. Ini adalah dikatakan sebuah patah, tidak ada ya rahman, pala mujibu. Apabila ada panggilan Allah Ta'ala untuk hadir, maka tidak ada yang datang. Haji Buddha ya Allah, Allah Ta'ala telah berkata, panggilan datanglah kepada panggilan Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan oleh Guru kita Al-Hajj Salim bin Allah bin Umar Syafi'i, bahwasanya kita ini setiap hari pasti ada maulid. Maka ambillah kesempatan-kesempatan yang besar ini. Dikatakan di bulan maulid ini hendaklah kita ada empat yang harus kita lakukan. Yang pertama adalah senang dengan bulan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sudah sebutkan bahwasanya qul bi fadlillahi falyafrahu bi dzalika. Ya, apa? Qul bi fadlillahi wa bi rahmati falyafrahu. Dan dengan rahmat Allah dan karunia Allah, maka bersenang-senanglah. Jangan makan aja senang, tapi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita harus senang. Semua nikmat kita senang, boleh. Kita ibadah senang boleh, tapi jangan sampai dengan Nabi Muhammad kita tidak senang. Karena Allah menyuruh falyafrahu, apa artinya? Maka bersenang-senanglah.
Kemudian yang kedua yaitu memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang harus kita tingkatkan, memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad. Tadi sudah sebutkan fadilah salawat itu macam-macam. Bahkan yang paling simpel itu apa? Diterima oleh Allah Ta'ala. Salawat terima gak langsung ke Allah, diterima. Kalau sholat masih banyak dites, khusyuk enggak, ada riaknya enggak, ada ujungnya enggak. Tapi kalau salawat langsung naik. Kenapa? Karena Allah melihat ini untuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang ketiga yaitu kita tanamkan kepada diri kita cinta kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan ajak keluarga kita cinta kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini bukan hanya ajakan, tapi sudah ada hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, la yu'minu ahadukum hatta hawahu tamal lima jitu bi, la yu'minu ahadukum hatta hatta akuna habaileh menafsi wadihi wadnasi ajmain. Tidak sempurna iman kalian sampai saya Nabi Muhammad SAW lebih dia cintai dari diri dia sendiri, dari orang tua dia sendiri, bahkan siapapun orang di dunia ini. Berarti kalau masih cinta lebih cinta sama orang tuanya, berarti masih belum sempurna. Bahkan dikatakan Sayyidina Umar kalau tidak salah, saya tidak bisa cinta kepadamu melebihi diri saya, kata Rasul. Belum sempurna berarti imannya, belum sempurna, tidak ada tawar-tawar lagi, belum sempurna. Ini adalah yang dianjurkan cinta kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang terakhir adalah kita mendalami lagi sirah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kalau kita tidak mengenal sirah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, maka bagaimana timbullah cinta kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam? Dikatakan dalam syair, "Alau anna sa'ayna kulla yaumin li Ahmad maulidan bagana wajib." Apa artinya? Kalau seandainya maulidnya setiap hari, bukan setiap bulan, tapi setiap hari. Besok maulid lagi, sampai Rajab maulid lagi, bulan Syaban maulid lagi. Itu apa? Kot karena wajib, maka bisa-bisa jadi wajib. Kenapa? Karena dikatakan bahwasanya syukur kepada Nabi Muhammad SAW di antara sesuatu yang wajib kita syukuri di dalam kitab Jalabul Miskin. Dikatakan seorang Islam itu harus bersyukur pada dua perkara. Wajib setiap harinya bersyukur pada dua perkara. Yang pertama, syukur atas Islamnya. Yang kedua, syukur atas Nabi Muhammad SAW. Karena kenapa? Karena Nabi Muhammad SAW dijadikan sebaik-baiknya Rasul, kita dijadikan sebaik-baiknya umat. Sebaik-baiknya umat, orang dulu pengen baik susah sekali zaman dulu, tapi kita cuma jadi orang Islam saja menjadi sebaik-baiknya umat, enak gak? Enak. Apa dalam Allah sebutkan? Kuntum khairul majid ukhrijat min nas. Bahkan oleh Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki di luar buku lagi, apa keutamaan umat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, keutamaannya banyak sekali ya. Tidak bisa dibaca satu hari, bisa sangat banyak sekali keutamaannya. Kita zaman dulu pengen istighfar aja, pengen diampuni dosa, gimana caranya? Dalam Quran disebutkan saling bunuh-membunuh umat zaman dulu. Tapi kalau zaman sekarang cukup dengan astaghfirullahaladzim, dengan syarat-syaratnya, bahkan dengan Rasulullah SAW bisa diampuni oleh Allah Ta'ala. Ini adalah keutamaan umat Nabi Muhammad SAW. Kemudian yang terakhir disebutkan dalam Al-Habib Umar bin Hafiz, disebutkan dianjurkan setiap orang yang hadir maulid itu mempunyai 10 niat yang baik. Yang pertama, niat agar mendapatkan ridho Allah dan Rasulnya.
Yang kedua adalah niat agar dekat kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian yang ketiga agar diberikan syafaat dari Nabi Muhammad SAW. Yang keempat agar diberikan kekuatan menyambung tali kepada Allah dan Rasulnya. Kemudian yang kelima ditambah kitanya kepada Muhammad SAW. Yang keenam agar dapat pembukaan dari Allah Ta'ala. Yang ketujuh agar Allah bebaskan dari kesumpahan umat muslimin sedunia semuanya. Kemudian yang kedelapan adalah agar Allah memberikan pertolongan kepada umat al-muslimin, umat Islam ini. Kemudian yang kedelapan agar Allah menjadikan umat muslimin saling sayang menyayangi ruhama, sebagaimana dikatakan ruhama, saling sayang menyayangi di antara sama lainnya. Kemudian yang terakhir yaitu agar menjadikan kita ini penegak agama Islam, agar mendirikan sunnah-sunnahnya, agar menjadi orang yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Amin ya rabbal alamin. Mungkin sedikit yang saya sampaikan. Alhamdulillah hadirnya. Semoga baik, alhamdulillah. Terima kasih kepada Al-Nabi Tuhir bin Mustafa sahabat telah menyampaikan kepada kita. Dan mudah-mudahan kita menjadikan umatnya Rasulullah yang sebaik-baiknya. Baik, kita persilakan kepada Al-Habib Umar Rabi bin Abi bin Abi untuk menyampaikan kesempatan malam ini sekaligus pun juga untuk menutup doa. Saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israhli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wa saddid lisani bi jahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa quwwatil arwah wa gidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam hari ini kita berkumpul bersama di dalam acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan bergayung sambut, yaitu kita cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta kita diterima oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kebahagiaan kita di malam hari ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahagia kepada kita di malam hari ini. Mudah-mudahan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam acara demi acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memandang kepada kita
bisa memandang wajah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita cintai, para habaib, anak cucu zuriat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan juga para alim ulama, para ajengan, para ustaz. Mudah-mudahan perkumpulan kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu membanjiri rahmatnya kepada kita semua, selalu membanjiri ridhonya kepada kita semua. Mudah-mudahan kita pulang dari tempat ini, dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada setitik pun daripada dosa, semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Semua urusan kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkat maulid Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Kecintaan kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama dengan cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketaatan kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama dengan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, man ahabbani faqad ahabballah. Barang siapa yang cinta kepadaku, sungguh dia cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man ata'ani faqad ata'allah. Barang siapa yang taat kepadaku, sungguh dia betul-betul taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi makhum dan mantuknya semua berkaitan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jikalau kita betul-betul cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka cintailah Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Jikalau kita betul-betul taat kepada Allah Subhanahu wa taala, taatilah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak sekali yang telah kita dengarkan dari guru-guru kita, dari Ustaz Rifai, Ustaz Ibrahim, Nanda Habib Muhammad Tohir. Banyak sekali ilmu yang telah kita dapatkan. Bahwasanya kita ketahui apabila kita membaca Al-Quran, Al-Quran banyak sekali menjelaskan Allah Subhanahu wa taala, menjelaskan bahwasanya perintah demi perintah, ajakan demi ajakan untuk mencintai Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Allah menunjukkan banyak sekali bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat, mengangkat kedudukan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yang sangat tinggi sekali, yaitu diantaranya di dalam surat Al-Nasrah, laqasadrah wa wadahna anka wizrah alladhi anqadha zahrah wa rafahna laka dhikrah. Allah Subhanahu wa taala telah melapangkan dada Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, sampailah dengan ayat wa rafahna laka dhikrah. Allah angkat nama, kedudukan
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setinggi-tingginya, tidak tanggung-tanggung bergandengan dengan nama Allah subhanahu wa ta'ala. Itu dijelaskan di setiap azan dikumandangkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah kita masih meragukan di dalam acara maulid? Apakah kita masih bertanya-tanya dengan ketinggian, kebesaran, kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Marilah ma'asyiral hadirin wal hadirat, kita cintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ikuti ajarannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan menghidupkan sunnah-sunnahnya. Kita akan mendapatkan rahmat dan doa dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahummarham khulafai, Allahummarham khulafai. Nabi Muhammad berdoa, ya Allah, rahmatilah khalifahku. Sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Paman khulafa ubaya Rasulullah, siapa khalifah?" "Alladzina yuhyuna sunnati wa yu'allimuhan nas." Khalifahku adalah mereka yang menghidupkan sunnah-sunnahku dan mengajarkannya kepada manusia. Mereka didoakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah ma'asyiral hadirin wal hadirat, kita menjadi khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita menjadi pencintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berikut pencinta syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tadi telah kita dengar, tidak beriman seseorang, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahab ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Tidak beriman seseorang sampai dia mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melebihi cintanya dari orang tuanya, dari anaknya, dari hartanya, dari semuanya. Apakah kurang dari sabdanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk meyakinkan di dalam hati kita cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tidak akan mungkin cinta hanya di mulut saja. Cinta tersebut diwujudkan, ditampakkan dengan cintanya kita kepada syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan cintanya kita kepada agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan sunnah-sunnah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita di akhir zaman sekarang ini, agama kita dicampur adukkan,
syariat kita digonjang-ganjingkan oleh manusia-manusia yang tidak bertanggung jawab. Lihatlah ma'asyiral hadirin wal hadirat, orang yang menutup aurat difitnah, difitnah radikal, difitnah membawa bom, dicari jalan bagaimana caranya. Islam ini adalah radikal, Islam ini adalah kekejaman, dicari jalan bagaimana kita dijauhkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan acara maulid ini Allah subhanahu wa ta'ala menghidupkan lagi sumber-sumber rahmat-rahmat, hidayah-hidayah yang mana keluarnya dari maulid Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah dekatkan jiwa kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah bangkitkan kecintaan jiwa kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecintaan di dalam hati kita kepada syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terutama sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai ada di antara kita yang tidak mengenal dari sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidurnya, bagaimana Nabi Muhammad sholatnya, tidak lepas dari sholat berjamaah, tidak lepas dari memakai siwak. Masih banyak di antara kita belum mengenal daripada melaksanakan sholat berjamaah. Masih banyak di antara kita belum mengenal daripada cara memakai siwaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang harus kita timbulkan ma'asyiral hadirin wal hadirat. Timbulkan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya diri kita, jiwa kita dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana sahabat-sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bernama Ukasa. Ukasa adalah sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana diceritakan bahwasanya pernah Rasulullah dalam keadaan sakit, Rasulullah mengumpulkan sahabat-sahabatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menaiki mimbarnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Jangan kalian sembah kecuali hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala." Rasulullah menunjukkan bahwasanya dirinya adalah utusan Allah subhanahu wa ta'ala. "Jangan kalian sembah kecuali hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala." Berulang-ulang kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sahabatnya untuk menyembah hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Setelah itu Rasulullah mengatakan kepada sahabatnya, "Jikalau ada utang piutang, jikalau ada sangkutan aku kepada kalian, maka utarakanlah apa yang pernah aku belum kasihkan. Utarakanlah kepadaku apa yang belum aku bayar." Maka ada satu sahabat yang mengatakan, "Aku ya Rasulullah, aku ingin membalas
yang mana dahulu engkau telah mencampur aku dengan cemetimu. Sahabat-sahabat yang lain kaget semuanya. Mau membalas, dahulu Rasulullah pernah memecut kepada kuda terkena daripada sahabat tersebut yang bernama Ukas. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Boleh ya, engkau balas diri." Semua sahabat terkejut, semua sahabat terkenang. Apakah betul yang dikatakan oleh Ukasa yang mau membalas dendamnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dahulu terkena pecut dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan sahabatnya untuk mengambil pecut di rumahnya tersebut. Diambillah pecut tersebut dari rumahnya. Setelah diambil, Sayyidatuna Fatimah menanyakan, "Untuk apa pecut ini?" Maka dikabarkanlah bahwasanya Ukasa ingin membalaskan pecutan yang dulu pernah dipecut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Sayyidatuna Fatimah kebingungan, apakah betul ini Ukasa mau membalaskan yang dahulu bekas pecutan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diambillah pecutan tersebut, terus dikasihkanlah kepada Ukasa. Akhirnya majulah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu mengatakan, "Ya Ukasa, kalau engkau mau membalaskan, balaskanlah kepadaku dahulu." Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Sayyidina Abu Bakar untuk duduk. Berdirilah Sayyidina Umar. "Jikalau engkau mau membalaskan, balaskanlah kepadaku. Jangan engkau balaskan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Akhirnya Rasulullah memerintahkan Sayyidina Umar untuk duduk. Bangunlah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Mengatakan, "Ya Ukasa, balaskanlah kepadaku dahulu. Jangan sampai engkau balaskan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Maka Rasulullah memerintahkan untuk Sayyidina Ali duduk. Dan bangunlah cucu tercintanya Sayyidina Hasan dan Husain, memohon kepada Ukasa, "Jangan engkau balaskan dendammu kepada kakekku, balaskanlah kepada kami." Akhirnya Rasulullah memerintahkan Sayyidina Hasan dan Husain untuk duduk. Maka Rasulullah memerintahkan, "Cepatlah wahai Ukasa, jangan sampai Allah subhanahu wa ta'ala mengazabmu." Akhirnya Ukasa pun mengatakan, "Bagaimana aku mau memecutmu ya Rasulullah, sedang kau di atas mimbar." Akhirnya turunlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah Rasulullah turun, Ukasa pun masih mengatakan, "Dahulu aku dipecut olehmu tersebut tidak memakai baju." Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membukalah bajunya, terlihatlah badan yang sangat indah, tubuh yang sangat indah tubuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana masih ada ikatan batu yang tergantung menangkal dari rasa lapar yang tidak makan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Ukasah pun melemparkan pecut tersebut sejauh-jauhnya dan langsung memeluk tubuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan,
Barang siapa yang bersentuhan tubuhnya dengan tubuhku tidak akan disentuh oleh api neraka. Maka akhirnya sahabat yang lainnya langsung memeluk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang besar yang telah diberikan oleh Allah untuk kita adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah ma'asyiral hadirin wal hadirat, hidayah yang terbesar adalah apa? Man kamulat hidayatuhu kamulat mutaba'atuhu. Barang siapa yang sempurna hidayahnya diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, maka sempurna di dalam mengikuti ajarannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terutama perbanyak kita bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana diceritakan Ubay bin Ka'ab mengatakan, ya Rasulullah, aku ini banyak bersolawat kepadamu, berapa yang harus aku baca solawat untukmu? Aku apakah membacanya seberapa? Kata Rasulullah, ya, in zidta khair, kalau engkau tambah maka itu pun baik. Kalau aku jadikan setengah, begitu juga jikalau engkau tambah maka itu lebih baik. Kalau aku jadikan semuanya, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, idzan tukfa hammu wa yughfar dzambu. Kalau begitu, Allah subhanahu wa ta'ala akan mencukupkan apa segala keinginanmu, dan Allah subhanahu wa ta'ala akan menghapuskan semua dosa-dosa. Apalagi yang akan kita cari ma'asyiral hadirin wal hadirat, kalau sudah dunia kita dapat, akhirat kita dapat. Dunia kita, keinginan kita, apa yang akan kita inginkan dikabulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala? Dosa-dosa kita semua di akhirat akan diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yaitu dengan memperbanyak bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hidayah terbesar yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kita memperbanyak bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan keberkahan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tambahkan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tambahkan cinta kita kepada syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tambahkan cinta kepada agama kita, agama Islam, dan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai ada anak keturunan kita, keluarga kita yang kita cintai, mereka terlepas hidayah daripada hidayah Islam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan semua hajat-hajat kita, mengampuni semua dosa-dosa kita, mendekatkan diri kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meneteskan di dalam hati kita kecintaan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperdalam ghirah kepada agama kita, agama Islam, kecemburuan kepada agama kita, agama Islam. Jangan sampai ada keluarga kita yang mana mereka jauh dari syariat-syariat Islam, sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dihasilkan semuanya dalam kehadiran kita di malam hari ini, di dalam menghadiri maulid-maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika
rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin, bi rahmatika ya rahimal masakin, ansur juyusal muslimin, ahli kalimatal mu'minin, kalimatal ulya la ilaha taat dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi diusir oleh Allah Subhanahu wa taala.
sedih, iblis sedih. Pertama dilaknat, kemudian diusir dari dalam surga. Wahina wulida Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dan tak kala dilahirkannya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iblis menangis sejadi-jadinya. Karena iblis gagal dalam merencanakan siasatnya untuk menggoda umat manusia. Setelah datang wujudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penutup nabi, maka umat ini akan tidak tersesat. Dan sebaik-baiknya umat adalah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keempat, wahina uzilatil Fatihah. Dan yang keempat, iblis merasa sedih ketika diturunkannya ayat suratul Fatihah. Karena di dalam suratul Fatihah banyak asrar, banyak rahasia-rahasia Allah. Di dalam suratul Fatihah ada doa yang mana kita selalu baca dalam tiap surat kita untuk ditunjukkan ke jalan siratul mustaqim. Berarti iblis gagal dalam menyusun rencananya untuk menyesatkan umat manusia. Pada malam hari ini, hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bergembiralah hati kita. Dan kita ambil hikmah yang sangat luar biasa dalam perayaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin dalam minggu ini atau hari-hari ini, bahkan bulan ini, mungkin banyak tempat-tempat yang insya Allah akan kita hadirkan di acara peringatan Maulid. Kita ambil kegembiraan dalam hati kita, kita hilangkan semua kesusahan dalam hidup kita dengan apa? Dengan rasa mahabbah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan rasa semangat untuk menjalankan sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena yang sebagaimana kita ketahui, akhir-akhir zaman ini sangat jauh orang daripada sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tidak sedikit dari golongan umat Islam yang menyepelekan atau menghinakan daripada syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu, kita tanamkan di bulan hari ini hati kita untuk mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk selalu menjalankan sunnah-sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara menghadiri majlis taklim, dengan cara mendekati para ustaz, dengan cara untuk selalu mengkaji ilmu agama, agar semua tentang sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam kita ketahui, agar semua ilmu-ilmu yang diwariskan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kita pahami, baik dalam keluarga kita, baik dalam muamalah kita, keseharian kita, bagaimana kita berteman, bagaimana kita bertetangga, bagaimana kita menjalin hubungan dengan sesama umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita pelajari. Kemudian kita pakai akhlak-akhlak Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita suri tauladan Nabi sallallahu alaihi wasallam, agar hidup kita senantiasa bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan perkumpulan ini menjadi wasilah hati kita terhubung dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan acara tersebut, acara ini mendapatkan nafar langsung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan doa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan majlis ini menjadi majlis yang barokah, yang istiqomah, dan setiap tahunnya dirayakan acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan sepulang dari tempat ini kita mendapatkan satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, kita rubah semua aktivitas kehidupan kita yang jauh daripada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini saja yang saya bisa sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada Al-Fiyut telah menyampaikan sebagai tausiah terakhir. Akhirnya atas nama pribadi dan juga panitia Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan terima kasih dan mohon maaf terhadap kehilafannya. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kita, memberikan kemuliaan panjang sehingga kita bisa bertemu dengan Nabi Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, akhirnya insyaallah setelah selesai kita akan ada ramah-ramah, ya. Mudah-mudahan apa yang disediakan oleh panitia menjadikan keberkahan bagi kita semua. Ayo kan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ibu-ibu obat-obat, bapak-bapak yang obat-obat, insya Allah. Jadi tidak seperti tahun yang telah berlalu kita ngantri prasmanan, tapi hari ini adalah kita buat untuk obat-obat.
Nanti ada ini, ada anak mau. Thank you.